Vai, sozinho! Número 31, Rodrigo. Número 10, Thomas Marta.